katiŋ maa ma tiŋ nyɛ balanda. Tiŋgbani ni zuɣusaa la naanum katiŋ maa ma a namla biɛrili yaa dunia. A daa luzumba biɛrili yaa dunia tiŋ nyɛ balanda. A pintiri biɛrili yaa dunia. A daa tani biɛrili yaa di tani biɛrili. A lari kari biɛli biɛrili yaa di tani biɛrili. A kpa nyɛbo biɛrili yaa dunia. A suchɛbo biɛrili yaa dunia. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye, Ŋuni yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Naa, ka a puhiri o ba kpɛm ka kpa ŋ-ŋɔ naa. Ka a puhiri o ba piri ka kali pɔhim tuui naa. Ka a puhiri kali pɔhim wulana. Ka a puhiri kpa ŋ-ŋɔ wulana. Ka a puhiri kali pɔhim lum naa. Ka a puhiri o ba piri kali pɔhim tuui naa. Ka a puhiri kali pɔhim wulana. Ka a puhiri kpa ŋ-ŋɔ wulana. Naa, ni a puhiri kali pɔhim dee lum naa. Ka a puhiri kali pɔhim kamo naa. Naa, ŋuna a dahili barika. Kali pɔhim lan tiila a tani ka ti dee ti chaŋ ti nyu o kom. To, ka a ba pirinim maa a daa yɛli ni bɛ kana ka a dee a yuli bo kali pɔhim lan ti ba. To zuŋɔ maa ka bɛ dee bɛ kana. Dinzuɣu m biɛri n je a ni ʒiindi shɛm ŋɔ maa. N yɛla mi a chɛ ka a suhu ʒiya. Ɛhɛn, man pun naai di yɛtɔɣa. A yɛla di niŋ nyaɣisim pam. Yuŋ maa man sapun, man mini naa sapun nyɛla taba ka man naai di yɛtɔɣa ka wuhi o yɛn zaŋ nam maa n-ti so. N zuɣu di chɛ ka dabiɛm mala. Woi, Naawuni zuɣu tizɔro maa mi di bi ti nam maa. Woi, yuŋ naan yiɣisi. Niŋ suhupiɛlli. Naawuni, a ni yɛli o ni niŋ suhupiɛlli. Woi. A ni din ʒiya ŋɔ ti ni tooi be yɛlli ni ka yɛlli maa bi zani dede, di ku tooi niŋ. To, naa, kali pɔhim mi bi kɔŋ na bee bɛ zooya. Amaa a ba kpɛm kpa ŋɔ lana, ni a ba piri kali pɔhim tuui naa. Bani n-kana ni a yuli bɛ ni m-piigi kali pɔhim lan ti ba, ka bɛ kuli ti dii n-gbibi kali pɔhim n-sɔŋ a. Jɛbdoba, pumpɔŋɔ nasara pa kam maa, a nya din chani shɛm maa n-dihi tabili ni kali pɔhim din nyɛla ti ni a baŋ la. Nyin dina malila zilisigu. A bi nya o dapali maa ni ʒiya shɛm? N nya o, n nya o, n nya o ni ʒiya shɛm, o muɣisiri ʒiya shɛm. Man pun ku mimi a ni m ba yɛn dila kali pɔhim. A bi labi nya gom daba la ka o di kpa o, ka pun lan vana hal ni o bɔrila kali pɔhim. Pumpɔŋɔ ka a zaŋ yɛtɔɣa kana hankali ni, ka chɛ o ni dili ma o na bi nya dabisa. Nam maa yaa, bɛ ku zaŋ ti tuui naa ka tinim ban di ti dari kuli, ka bɔri ni bɛ zaŋ ti Abila vabiri. Wula zuɣu? Kasi nyin ni yɛli shɛm ŋɔ yaa, ai, bɛ zaŋ ti Abila vabiri ka ti di dari kuli, ka yɛli ni bɛ zaŋ ti tuui naa, tuui naa maa ninkurigu m-bala. Bɛ zaŋ li ti tuui naa maa mi ni bɛ fali Abila vabiri maa, dama ŋuni n-tu nam maa. Nyɛ taɣim fiila Naawuni zuɣu. Aba. To a mini o dapali maa, ŋun pun dila vi ʒiya maa, o gulila o ba ni o nya ka bɛ kuli. A ni kul lihi o gba, a ni baŋ ni tɛha n-kpe o. A ni kul lihi o, a ni baŋ ni tɛha n-kpe o. Tom nyam ti salo, ti salo ni tom galisi. Man niriba pun kul nyamiya, hal m ba yi bi nya nam o di kali pɔhim. Di yɛn pirigila. Nyama, nyin di yɛri ni ti o bi nya nam, wula o bi nya? Ti ku yɛn nyɛli mi, yi bi nyɛli ŋɔ, amaa fitina ka bɛ yɛn Din pirigi kali pɔhim ni pirigi buyi. Ti ku yɛn nyɛli mi, shɛli ka ti nya, a lihirila ti ni di laɣ shɛli. Di a bi nya lala maa gba ni yɛli shɛm maa di bi tu. Ninkurigu mini bia ŋɔ lee tu nam dibu. O ni yɛli maa bi wum. Bɛ zaŋ nam maa ti Abila Vabiri ŋuna, m ba ŋɔ bi fala m ba tuuli naa maa. Abila Vabiri gba bia n-dan bala. O mila nam yɛltɔɣa. Gumiya kasi. Nyini m-pun guhi o ka o chaŋ ti di kpa o mo maa. Di bi nya ma. Di niŋ naɣisim. Di daa niŋya ka m ba kpɛm kpaŋ ŋɔ la daa kani bee ka ti daa nyuri kom. To, ka n galisi kpaŋ ŋɔ guli nti m baabila din nyɛ gɔrim. Ka n nya n-zaŋ kpe ka suhi m ba kpɛm Abilai. Ka galisi kali pɔhim guli zaŋ ti m ba piri tuuna. Yo. Wulana. Naam. Di niŋ ma lahiʒibu ka bi niŋ ti yaannim lahiʒibisi. Niŋmi shɛli pa ŋɔ lan ni niŋ o maa, din tuhi m-bala. M pun yɛl a mi ni n yɛn suh a mi, ka zaŋ kalipɔhim guli ti m ba piri tuui naa. Ka o zaŋ kuli kalipɔhim ka yi ti laɣim gbibi kalipɔhim dima, ka niŋ shɛli a ni niŋ o maa, din tuhi m-bala. To suli ka o jɛn chani maa. Suli ka o jɛn chani maa. Ti na niŋ ma lahiʒibu n yɛrila luŋa. Paɣa n-nya yi lunsi nyɛla paɣaba. Niŋmi shɛli a mi ni yi silan doli o maa, di gbunni nyɛ dini. Bari bi lunsi na salichi. To di viɛla. Man ŋun ʒiya ŋɔ m ba piri tuui naa. N ti a kali pɔhim guli zuŋɔ, n ti a biɛɣuni, n ti a dali. Naa ni o ku taai maa, ni o taai. Yi so ku lahi yi kpɛri li. Ma, a be laɣibali bɔni? Man ku ʒimi ka bɛ kooli ma ni nam maa ni bɛ bi zaŋ li ti m ba. Kpawumolana ka wula ka diri na maayi nyini n-diri kpawumo ka zaŋ kali pɔhim na pahi ya ka a na mi wum yɛlli ŋɔ. Alaafee ka n kpe a maana. Kpaŋ maa maŋa m-bo paɣipuhinima bibata Mirina ka n yɛla. Biɛɣu dabisili maa ti lu alaaba bee alaamishi. Di yi pala tooi ni kum gari a liri o. A wumya? Amaa man kunim maa. Nya. A yila kam gumi ka lu dini nam puuni. A ba yili malila nam, amaa yili ka di mali nam pam. A siŋ a ba so kuŋ kpabi kuŋ ka zaŋ a ma so zaŋ miri kpani. Naa Nyaɣisi Pandaa lan pa binya. Amaa yi bi nya toli naa yili kpima, a yi bi kpɛm bi kpiyo m-paŋ tali ba wuje ku baai kuri toli naa yili kpɛm pa binya. Yili kpɛm daa suhi Naawuni n-dugi a ma yi bi nya toli naa Suleman kpima, a na nyuma luɣisali ku yuŋ nam Naawuni. Paɣiri dapali ŋun go yiŋ bi ku so nam puuni. Amaa yi bi toli naa Suleman kpɛm ŋun daa toli nam a diri kam chaŋ saha ti lan sali pa kpɛri. Ayibi tabila n-chi Dagaŋ ŋun kooni pihi yabiyabi ziri kam piri di lampuni ŋ-ŋarigi ti o lampuni. Alaasiri n-daa sɔri bimbɛri ka na n-dɔɣi bimbɛri bibaayi. Alaasiri n-daa sɔri guma ka na n-dɔɣi guma bibaayi. Alaasiri n-daa dɔɣi toli naa Yaakubu Mashia Tiliya Abusi tiba kam bina ŋuni n-yɛn ti gbaai bimbɛm pabi dakɔro. Ninsali yi kuli nyɛ kuɣu ni Yaakubu yɛri nyaɣu yiɣi di kɔŋ kuli gari. Sabila pa kaŋ biya Yesu ya pa wuhi ba shishee suŋ. Bɛ surila wun na annabi dɔɣim la suŋ. Bɛ shɛn ka laɣ zaŋ darila suuna. Bɛ kaala liɣiri bɔrila paɣiba. Bɛ shɛn ka laɣ zaŋda suuna. Bɛ kaala liɣiri dari motonima. Bɛ shɛn ka laɣ zaŋda suuna. Yɛ Naawuni ti yuri ninvuɣ so ŋun n-ʒini o ba shishee. Naawuni yula ka a ʒini a ba shishee. Sabila daŋdaŋ na bi yaa suŋ la nyɛvili pam n-lan gari naa zuɣu. Sabili daŋdaŋ pa kpaŋ biya di dam kpɛŋ yuri pabiya ama yi bi nyɛ na so naa maŋmaŋ a yila yi kuli mali zili wayo a tom din kani ama yi bi nyɛ fiindan yili a dunia galibaŋ kabiya sokam niŋla saɣaku kalim kpalim miri ka di nyu dam turila niriba baa maŋ naaya a dunia galibaŋ kabiya sokam niŋla saɣaku kalim kpalim fiindan yili pa kpaŋ biya ama yi bi nyɛ ween balansi maani n kpɛ nyima la kasa kasa ka bɛn bɛ puuni ween balansi maani pa binya ka n ʒi naa laa sani yɛn no pa bi yɛm ni bɛ ni laɣim mi dɔɣim ama kpɛri la toli na nyɛ bu ka wun yanim tiŋ ye, ye. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Naa, naa n-di n suhu. Yɛtɔɣ shɛli muɣisi ma pam, ka n kɔŋ gom, ka ku yɛn shee n-kpɛna ti bɔh a. Naa, a ti m ba piri kalipɔhim yi guli, ka kpabu ŋɔ lan deei kalipɔhim n-doya. Ka o deei guli maa ka kɔŋ kalipɔhim paabu maa. Naa, kpabu ŋɔ lan ka a daa lan ti kalipɔhim maa bee wula ka o deei kalipɔhim doya? Domi a daa ti o la kpabu ŋɔ, ka di yi wula ka o ti lan deei kalipɔhim n-doya yaha? A yi lihiri yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni, kamani kpaŋmolana ninkpinsi pam ka o niŋ ŋɔ maa. Kpaŋmolana o nini bi tiɣa ka di kom ma gom ka yɛn shee n-yina nti bɔha ka a tɔɣisi ma ka n nya di ni neesim ni nyɛ shɛli. Baani. Naam. Isi kpɛ duu. Ka n gbahi saawara maa wuhi. Wulana. Naam. Zaŋmi ma kpe ka n ti vuhi. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Ka ti ʒi ŋɔ maa, ʒi bo ka ti lee ʒiya maa? Dama a deei kali pɔhim guli, a mi bi kundi kali pɔhim. Naa, a di labisi ka m lan guli tuo. Di di bi suui. Ai, dama a pa shɛli a mi pa juuna. Bee n-ŋmala ʒiri. Naa, bɛ a bi nya lala. Naa. Ban suɣilo, binshɛɣu kam malila di saha. A nya suɣilo, suɣilo ti yi ku binshɛɣu ka dili pa jifa n-nyɛ li. Nyama, man mimi ni biɛɣu maa yi neei, o ni kuli kali pɔhim. Ŋɔ maa din lan yaɣi, biɛɣu kam suɣilo, biɛɣu kam suɣilo, suɣilo suɣilo maa ka bɛ ti di m-be ya. Ai, wula suɣilo? Bɛ mi ku yɛn yɛli a yɛn ni suɣilo, ka bɛ yɛn yɛli ka a yɛn ni suɣilo ni biɛɣu na bi neei. Bɔnda ka di biɛɣu yɛn neei. Ai, labisimi o guli ti o ka ti nya suhudoo. Man ni lihi ti ʒii ŋɔ maa biɛri m-mali ma mi ka di ku tooi chɛ ka man nya suhudoo dahin shɛli kam. A labisi o guli ti ti o, di so man yina ŋɔ maa. Wula a tali ka o tɔɣisi maa. So yɛ suɣulo pahi yɛ suɣulo ka biɛɣu maa neei ka ti kuli kali pɔhim ka di niŋ niriba lahiʒiba. Ti yiŋɔ sokam mi ni di nyɛ suhudoo sachi nyin nyɛ suhudoo yiŋ. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ti biɛɣu n-nyɛ tin kuli. Hali shɛba suɣa bi booni ma suhudoo naa. Maam la shee naɣi. Kuli tɔɣi gbiri yɛltɔɣa. Chama ai. Mbo. Ni ku bɔri paɣa shɛba ka n nyɛ maa. Mbo. Man ka pɔhim lana bi laai gbuɣinli zuu. Man ka pɔhim lana bi laai yɛhi yɔri zuu. Mani man ka pɔhim lana bi laai. Yɛn chaŋ ka Dagbaŋ nanima ni Dagbaŋ nabihi gbuɣinli zuu ka bɛ baŋ ni man Abilai ni tooi dam Dagbaŋ ka dam kali pɔhim yɔhi yɔri zuu ni nir yi bi nyɛla gɔrim ka chaŋ puni nir yi bi nyɛla gɔrim ka ʒiya garigiri paɣaba yɛla. Bɛ waa zuu, gbuɣinli zuu, yɔhi yɔri zuu. Di kuhiriya. N kpɛm daa yɛli ma. Gbuɣinli zuu. Ni yi ti nya paɣipuhinim ka bambɔŋɔ. Yɔhi yɔri zuu. N kpɛm maa ni daa kul wuhi ma shɛm maa, bani m-bala. To amaa ka o daa dii tima mi dabisili dibaayi ni n ku ba. Ya yɔri zuu, gbuɣinli zuu, ŋun kɔhiri ka chɛra. To zuŋɔ mi dabisili maa di daa kari ni. Di kuhiriya ni a nambɔɣu ni ka shɛli, a bi niŋ nambɔɣu. Yi nambɔɣu kaman a bi lahi ninni. Zaŋmiya ba n-labi nti niŋ ba fukumsi. Dabisili maa nyɛla Naawuni biɛ suŋ din sa nir ŋɔ gbuɣinli. Zaŋ chaŋ dali di dabisa dibayi maa ka kpɛm maa daa ti. Zaŋ chaŋ biɛɣuni mini dali ni wuhiya bɛ niriba ata ŋɔ maa ti ni na yɛn tuui di so nyɛbu. Dunia lan zu. Kaman a bi lahi ka n yu bi niŋ. Yaha yɔri zu. Mani. Naa. Man ka bɔhi la a bi lahi. Naa. Yɛn cham ka Dagbaŋ nabihi. Naa. Ka bɛ baŋ ni tinima. Dawaa zu. Tinim ka nam viɛna. Gbuɣinli. Ni kunkona yi to taba. Shɛli yɛn maɣilim ka shɛli bi maɣilim. Zaŋ ya ba chaŋ. Dagbaŋ nyɛla ti yaannim tiŋ ye. Ni zaŋ ba chaŋ ka ba ʒe zaŋ ba chaŋ. Naa Doo, zɔri yɛn yɛli ya ban bi lahi yɛn beni bɛ ti yɛra ni datari be yi mini bɛ yidaannim sunsuuni. Di zuɣu yi chaŋ ka yi kuri ti be bɛ ni, yin duhimiya bihi maa nyɛhi ka ti naan di bɛ nyɛvuli. Lala n-nyɛ li. Bɛ ku nyɛ shɛm bala. Lala n-nyɛ li. Kpawumolana, a pɔmana bɔri Dagbaŋ bahi. Di doli ba. Kpawumolana, ka wula ka a diri nam ayi. Ye ka yina? Yina gɔrim kuna. Hai, shema nyini, shema! A paɣa m-bɔŋɔ bee a bia m-bala? N paɣa m-bala. N yɛn bɔhimi, to na so ŋun ku di n-ʒiya ŋɔ, o polo ka a be bee ŋun di ka na bi kuna? Ŋun di n-ʒiya ŋɔ polo ka m be. Ŋun ku di n-ʒiya ŋɔ, o polo ka a be. A niŋ saha pam ka di nyɛla ŋun di n-ʒiya ŋɔ maa, o polo ka a be. To amaa a mali tib darigibu biɛla. Chɛ ka a paɣ maa ka o ʒini moto maa zuɣu ka a daar o ka yi chana. O mi ʒi babo. O be m-ba yaa chɛ ka o ʒiya ka a daar o ka yi chana, a yɛn kpihila moto maa. Chama, chama. Ka lee mali baaji na. A yi chɛ ka o lu, a ni baŋ. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ ya. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ ye, ye. Ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ ya. Tintooni ma o ni be shini ya shɛm maa bee? Pumpɔŋɔ di tu ni ti niŋ shɛm nyɛla di tu ni ti gbubi naŋgban yini a bɔŋɔ maa wula? Ma naŋgban yini maa ŋuna doole n-ku nyɛli. Deeshini, ma nyin daa bi doli chaŋ nam maa leebu shee. Tinim daa doli pahi chaŋ nam maa leebu shee. Nam maa leebu shee ka ti daa baŋ ban je a ba ni ban bɔri a ba. Chɛ a daa wum yɛtɔɣ shɛli din yina nimaani. Kaman di yɛn yɛla ka ti di yɛl a ba ka o boli lala niriba maa niriba na nti fiɛbi ba. Bee wula ka a niŋ? Bɛ fiɛbi na kanna. A ni kuli yɛli shɛm maa di pa simbali. Bɛ dabisili na bi neegi. Di dabisili yi neegi ka so n-yɛn wuhi m ba. Bɛ yɛri ma laa. Ai, ʒe ka a nya. M ba ŋun nyɛ duɣu gariba ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa. Oi, din ŋuna. Din ŋuna ti ni zali Mandeya kpe maa ti ku lan labi yiŋa. Bee wula Mandeya? Di nyɛ shɛlikam. Ashema. Wala an gum Dagbaŋ ni. Shezan tiŋa. Na Shezan. Yaɣa yina yaɣa chana. Yi bi baŋ ma yɔ. Bumio! Zome na wo. Achaba. Zome na wo, zome na wo. Wai! Zome na wo, zome na wo. Wai! Zome na wo, zome na wo. Wai! Wai! Zɔri maa gba bi mali. Naa zo bala. A mi na ti ti di ŋɔ a ti bi lan ne. Yisima yiɣisi kpaɣi cheche chɛma. Ba ka n yiɣisi. Chɛma sani yaa ŋmaa mi ʒiya ma a a nyɛma. Wai n san kpa nyɔɣu. Kpuɣi maa cheche chɛma. Kpuɣi maa fiili maa kari chɛma. Ayi to ka bi ku so jinjam nyɛma nyɛri jinjam ni bahi yoli shɛm ka o so li. Tiŋna baariya shɛli zaligu safira safira bi zaŋ ma tuuda. Jɛlima din dila bɔhi ni ni dila wɔhi ni bama mini a guma la nina yi guma la dila wɔhi ni bam ti te. Dagbaŋ nyɛla ti yaannim tiŋ ye, ye, ŋuli yɛn yina mali ti tiŋ ŋɔ yaa. Kpawumo lana, a pɔmi na m-bɔri Dagbaŋ bahi. Kpawumo lana, ka wula ka a diri nam ayi? Nyini n-diri kpawumo ka zaŋ kali pɔhim na pahi ya ka a na mi wum yɛlli ŋɔ. A nya n daa niŋ yɛtɔɣ shɛli kam vuli la yɛn sɔŋ ni maa? Di samli ka n yo a maa. Domi nyin n-nyɛ yiŋɔ lunnaa. Ka di daa niŋ ka m ba Kanvulana ka o gabi ti yiŋɔ ka n yiɣisi ni sujee ka a doli ma. Ka yiŋɔ wula niŋ munaafichi n-kpalim tuuni a sani. Dahinshɛli kam man ku bo kali pɔhilana, dama yiŋɔ ku tooi mali nanima ayi. Ayi. Di ku tooi niŋ. To n kpalim tuuni a sani maa yaa. Di zuɣu ka n daa zaŋ wulani maa m-pahi. Di yi pa man kali pɔhim la Abilai, bɛ nya gɔrim. Di pa man ni tooi niŋ li. Dagbaŋ zaa so ku tooi niŋ li. Naa. Acho. Ari yan gbihiri ŋɔ. Naa wum yɔ. Ni ti lihi ni naa zo yili maa ni ka a di dii a di tɔɣi nam. Ai, o bɔri ni zaŋ ka o na yi tooi. Naan di kam o na yili. Yiŋɔ tiri di maa nyɔ a ku be tooni. Kpɛŋ mi bɛni na. Ka o na ʒiɛɣu. Ya ka o na ʒiɛɣu bee wula? Inshallah. Eh, naa zo. Naa yɛra, naa. Eh, nachimba maa sa kpɛna yuŋ maa. Ni bɛ niŋla sandaa niŋ ma. Di bini daa bola. Ni bɛ daa bi mim ni di naa zo ba mi o mi yi ka bɛ ku bua. Yi mi daa yaa daa yɛri ma ka o mi ʒiri. A nyu a yi dam bɛ yɛn ni naa mina ni kpɛ tab ni maa. Ni ʒi o sooja n tooi la ŋmɛ o bɛ ti yɛri Eh, wula ka ti booni maa body guard nima. Bɛ yɔhim ba. Eh? Sooja yi yɛba ni tobi tobi yu, mayo ni fɔki tobi yu. Bee ka laa. Ayo nam ni viɛn ma ŋɔ. Ka bɛ daa ku yɛn yiɣisi ku zaŋ di n gabi gabili milimili taba. Ayo ti bi gabi ti maŋa. Ya ti bi gabi ti maŋa. To di zuɣu din bɛ nyɛmi yaa. Eh. NGO nim maa daa niŋmi ka a ti di kɔbesi maa. Di zuɣu bɛ yi kana ti yɛn kpahimmi nya ba. Bɛ yi be ti polo ka ti ti ba ka bɛ gbi. Bɛ yi ka ti polo ka ti kari ba. Di zuɣu din beni m-bala. Eh, lihi nyɛ nyaadi napaɣa beni. Man wummi ni Yisa paana ka n kana ni n ti puhi ya ni gɔrim nima. Oi, gɔrim mali alaafee. Ni ti mi sa kuna ti ni zaa sa duɣila soli ni. Wula? Yisa gbaai kunna n-kpe yɔŋɔ lan soojanim maa ni. Ka o gbaai taɣi ti zali ni o paɣa lee nyɛ o paɣa lee nyɛ ma bee o bia ŋun yɛli m paɣa bala ka o suhu dii yiɣisi ni bo zuɣu ka o yɛli maa o yɛli ni o yɛn tooi tiri dabigibo shɛli ni so zaŋ ma tam moto maa zuɣu ni n dini bala di di tumi ni ni di yɛra ŋɔ ka n yi ŋun lan di dɛli n di deei ma ka n vuhi Jɛrimaya wum ma mi zaa sɔhi zaa ka n ʒiya ŋɔ. N zobaani, yɛtɔɣa boli ti nyɛ ti shɛm. Yiŋɔ lan ŋun yɛtɔɣa maa yaa, man bi lan suhiri Naawuni ni m be yiŋɔ. Man kul suhirila Naawuni yaa ni n yi dan me N-kpuɣi ma ka ti kuli tiŋ shɛli ka chɛ ya ŋɔ ŋun ŋuna, Naawuni gum ti ka chɛ ya ŋɔ biɛhigu ŋɔ maa. Oi! Na voya ti bala shɛm maa, ka ninsal ku tooi voy li. A ni yɛn kuli yɛli paɣ shɛm maa, saliminli ka yi kuli maa. O bahila bidibisi ya ŋɔ ka bɛ kpalim pa goma gumda. O yoli n-gum yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ, ti ku be ti kuli maa. Ka pala ti yuli ŋɔ bɛ ni tabiti niŋ yuŋ ŋɔ. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, di zuɣu a ku bi kuli o nyini yuli ŋɔ daa ti ku dihi yuŋ ŋɔ. Di zuɣu ku kuli ma. M-mo, di ni nyɛ shɛm m-bala, di zuɣu di ni nyɛ shɛlikam n yi paɣi paɣa maa ni a sani nya. Abulabi nyɛ gɔri sumiya o kanna o yɛn ku Abulabi nyɛ gɔri bi zɔrigu Abulabi nyɛ gɔri do tɔɣu Samiya niriba ayi maa gili ŋɔ ha. O kanna o yɛn ku a bi labi nyɛ gɔrim bin zɔrigu a bi labi nyɛ gɔrim do tɔɣu a bi labi nyɛ gɔrim somiya o kanna o yɛn ku a bi labi nyɛ gɔrim bin zɔrigu a bi labi nyɛ gɔrim do tɔɣu Kali pɔhim lan bi nya gɔrim Abilai. Naa, n daa yɛn ku ma ni gbubi binshɛli ŋɔ maa zuɣu. Di tu ni yi zama nambɔɣu naa n-zaŋ ti yaannim ŋɔ n-zabiɛɣu tiŋgbana. Naa. Zaŋma nambɔɣu zaŋ ti Yawɛ tiŋgbana. Naa, chɛli ma a nam yiko zuɣu. A bi labi nyɛ gɔrim somiya o kanna o yɛn ku. Kuli Kuli nam ka chaɣisi nam. A yi bɔra, nyin yɛli ni kali pɔhim la bi nya gɔrim ka n yɛli ya mani. A yi bɔra, nyin. Naa. Naa. Ni fabili fabila shɛŋa ŋɔ zaa nyaaŋa ka a kuri ma zaŋ ti ya ŋɔ tiŋgbana naa zaŋ ti yaanima to amaa di pa taali. A yi bɔra, nyin boli ma ni kali pɔhim lana, a bi nya gɔrim. Nam, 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 nam. A mi lan bɔra ka a boli ma ni kali pɔhim lana, a bi lahi bin kpani naa. Gbuɣinli, yɔri yɔri zu, gbuɣinli zu, ŋun kɔri ka chɛri zu. Kpɛti na kɔhu. Ayi sima. Sima. Yiɣisi zani. Ni gbubi binshɛɣu shɛli ŋɔ zuɣu ka n suhiri. A bi labi nyɛ gɔrim totɔɣu a bi labi nyɛ gɔrim ʒiniri zaŋ bɔri zɔri Bawulana. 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 Naam nafa. Bawula bula kan bɔla ma. Buta ma paani. M bawulana ka daa bin yɛli ni kpaw ŋɔ naa niŋla baarianim maa yɛmaŋli nyɛli. Paani yɛlimaŋli nyɛli. Yɛlimaŋli n-kuli nyɛli. Yɛmaŋli nyɛli maa ka yi niŋ din sani di puuni. M bawulana nyɛma n yi lihiri a mini a naa maa yaa, a mini a naa maa biɛrim yɛn ti ma daŋa. Kpaŋ ŋɔ naa ŋun lee nyɛ ŋuni nti zaandi baarianima ka yi ka yɛtɔɣ shɛli yi yɛn niŋ m ba wulana biɛrim beni mani di pa kpaŋ ŋɔ naa naɣila mani. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ yee, yee. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ yaa. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ yee, yee. Ti yɛla ŋɔ ni ku kpɛrila yɔɣu, tɔ amaa Naawuni be. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ yaa. Dagbaŋ nyɛla ti yanim tiŋ yee, yee. Ŋuli yɛn yi na mali ti tiŋ ŋɔ yaa. Kpawumolana, a pɔmi na m-bɔri Dagbaŋ bahi. Kpawumolana, ka wula ka a diri nam ayi? Nyini n-diri kpawumo, ka zaŋ kali pɔhim na pahi, ya ka a na mi wum yɛlli ŋɔ. A niŋsim ŋɔ ni bɔri tiŋa, ka wali ninkpɛma noya, tiŋgbana gba ku saɣi li, a yaannim bi niŋ li, miri ka a bo yubiɛɣu ti amaŋa. Miri ka a ti chɛ a suhuyurilim yo amaŋa. Miri ka a bo yubiɛɣu zali amaŋa yaa. Kpawumolana, Dagbaŋ nyɛla ti yaannim tiŋ yee. Dagbaŋ nyɛla ti banim tiŋ yaa. Eh, ka yi be ka bɛ yɛya ni suri lan kpe yɔɣu maa ni. Hmm? Dammi ya tiŋa. Ka a yuli? Ka ŋun bɔŋɔ? Andeya. Wa. Ŋun dee kuli ka ti yɛli ni o di kuna maa o niriba n-nyɛ ya bɛ o? Aba, ŋun ku deei kuna ya ŋɔ maa o nyaaŋa ka ti niŋ ku zaya. Saha ŋun bɔŋɔ mi sana n-nyɛ o ya ŋɔ bɛ o? Ɛhɛ, ka sana o daa na gomi o na yoli kuli. La. A yɛli ni o yuli? Mandeya. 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 Ka a sahi. Yuli maa mi a viɛli gari yuli maa. Amaa yi ni lu paɣaba zuɣu ka yi kpe mɔɣu maa ni ka di mahaya maa, yi di nya dabba, bɛ na ti yɛrila shɛba yɛla kiinima. Amaa yi lahi yɛn kpe baanjira, yin kamiya na ti nya ma. Yi wumya? Amaa yuŋ ŋɔ kamiya na ka ti nya ya yaa. Yi ku lan bɔri shɛlikam n-yɛlim ma. Yi wumya bee? To chamiya. Di zɔriya dabiɛm, yuŋ ŋɔ kamiya na yaa. Yi mi boli ŋɔ zaa ti niŋ suli ka siɣi. Mandeya, di kpanila yinima, Aba Mandeya, paɣa deli. Tin kana maa alaafee ka ti kana maa ti deela lahabali ni kpawumo naa o ni chaŋ ti deei kalipɔhim doya maa o dala bidibisi bidibisi ka o da ka bɛ gul o kalipɔhim dini n-ti o yaa ka o deei li doya maa o chaŋ ti deei li doya ni ti ti kpɛrina ka bɛ zaŋ alibalaayi tuhi ti soli. Ti mi ku mali yaa ka takai di ti. Di zuɣu ti gba bɔla laɣiri din timsa n-da bidibisi ban gari o bidibisi maa. Di zuɣu ti bɔri ni a dihi tabili a nuu pa ti zuɣu ka a niŋ yɛda ka ti zaŋ ba na. M ba Naawuni deei suhigu. Amin. Eh, ka m biɛli ni yɛli maa, yi ninkura n-yɛli ni nir bindila nyinyahi ni kɔribu sa ti paagi o ka o zaŋ O kɔri. Lala zuɣu ka ti bi zooi yiŋ ŋɔ ka zoola tiŋ puuni maa. Ti bɔrimi ni kpabu ŋɔ naai pam ni di yɛn nyɛla Dagbanli ka ti yɛn zabi taba. Ka anashaara sili di zaa Ti yɛn zabi li. Ti biɛri ni ti bi zɔri li. Di zuɣu ka ti kana nti ti gbiligi a tibili ka labi ti zaŋ ti bidibisi maa ni. Naa, Wula? N saɣi ti bi yɛtɔɣa maa. Saɣi ti li. Wula? Wula? M bi saɣi ti bi yɛtɔɣa maa. Bɛ ni yɛli shɛm zaa maa man bi saɣi ti li. Bɔ n-chɛ ka yi yɛn pilim ka bi tɔɣisi maa? Zuŋɔ ni dirila nam salo zuɣu. Ka zuŋɔ n yi saɣi ti yɛn yɛli shɛm maa, ka n yina ti ʒini yuuni nudirigu kalikɔhi m bi nya so. Hal m bɛn ʒiya n-nya ka so kul yi o yiŋ na n-chani puni. Aai, to di saha maa wula nam maa bia? Naa. To di zuɣu man ni di mi yi yɛn niŋ shɛm.